ប្រវត្តិរបស់បណ្ឌិតអាល់បឺតអាញ់ស្តាញដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រខាងរូបវិទ្យានិងជាអ្នករកឃើញទ្រឹស្ដីបរិមាណូដែលគេស្គាល់ហៅថាអឺស្មើអឹមសេក្រេអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលសាងធាបរីចម្រើនដល់សកលលោកមានច្រើនណាស់តាំងពីសម័យលើកដំកើងសិលវិទ្យាក្នុងគ្រិស្តសតវត្សទី15និងទី16មកម្លេះ ខណៈនេះខ្ញុំសូមនិយាយអំពីអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលមានកិត្តិស័ព្ទខាងវិទ្យាសាស្ត្រផ្នែករូបវិទ្យាគឺលោកអាល់បឺតអាញ់ស្តាញមុននេះគឺជាទីក្រុងសំខាន់នៅភាគខាងត្បូងនៃប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ពលរដ្ឋភាគច្រើននៃទីក្រុងនេះកាន់សាសនាគ្រិស្តសាសនិកនិកាយកាតូលិកទៅពុំសូវមានសាមគ្គីនិងជាជនជាតិអាល្លឺម៉ង់ភាគខាងជើងព្រោះភាគច្រើនជាជនជាតិប្រេស៊ីល ដែលកាន់និកាយប្រូតេស្តង់ហើយនៅក្នុងក្រុងមុនិចនេះមានពលរដ្ឋជាជនជាតិឈ្វីសនៅមួយក្រុមផងដែរជនជាតិឈ្វីសនោះនៅជាក្រុមជាពួករបស់ខ្លួនពុំបានទៅប្រឡូកប្រឡំជាមួយពលរដ្ឋដទៃទេហើយអាល់បឺតអាញ់ស្តាញក៏មានការរស់នៅក្នុងចំណោមនៃពួកឈ្វីសក្នុងទឹកដីមុនិចនោះដែរព្រោះថាលោកក៏ជាជនជាតិឈ្វីសដែរអាល់បឺតអាញ់ស្តាញកើតនៅក្នុង ក្រុងអាល់នៅថ្ងៃទី14ខែមីនាឆ្នាំ1906លោកដល់អាយុបាន1ខួបឪពុកម្ដាយបានផ្លាស់ទីកន្លែងទៅនៅក្នុងទីក្រុងមុនិចលោះអាយុបាន4ខួបអាញ់ស្តាញកើតការចាប់ចិត្តនិងវត្ថុម្យ៉ាងដែលឪពុកឲ្យលេងនោះគឺមជុលត្រីវិស័យដែលស្ដែងអំពីកម្លាំងមេដែកដែលស្រូបត្រីវិស័យនោះរបស់នេះជាទីគប់ចិត្តរបស់អាញ់ស្តាញយ៉ាងខ្លាំងហើយលោកយកចិត្តទុកដាក់ដោយបំចេះភ្លេចឪពុករបស់អាញ់ស្តាញ ជាឈ្មោះដែលមានចំណេះវិជាខាងគ្រឿងយន្តវត្តកតប្រកបអាជីវកម្មតាក់ទងនឹងភ្លើងអគ្គិសនីជាមួយផងហេតុដូច្នេះហើយទើបអាញ់ស្តាញតែងតែសួរឪពុករបស់ខ្លួនអំពីគ្រឿងយន្តផ្សេងៗវិជាដែលអាញ់ស្តាញចូលចិត្តរៀននៅសាលាយ៉ាងខ្លាំងនោះគឺគណិតសាស្ត្រលក្ខណៈនិស័យរបស់អាញ់ស្តាញប្លែកពីក្មេងអាល្លឺម៉ង់នៅសម័យនោះព្រោះថាក្មេងដទៃចូលចិត្តនឹងលេងឧបករណ៍ទាហានសំឡេងត្រែនិងសំឡេងស្គរ ចំណែកឯអាញ់ស្តាញបែរជាខ្លាចត្រូវគេចាប់យកទៅធ្វើទាហានទៅវិញពេលណាដែលឃើញក្បួនដង្ហែទាហានម្ដងម្ដងអាញ់ស្តាញតែងតែភ័យញាប់ញ័រដល់ថ្នាក់យំអង្វរពុកម្ដាយដោយឲ្យពួកគាត់សន្យាថាកាលបើខ្លួនធំឡើងនឹងមិនឲ្យទៅធ្វើជាទាហានដាច់ខាតការនោះអាល់បឺតអាញ់ស្តាញគ្មានមិត្តភក្តិលេងជាមួយទេក្រៅពីប្អូនស្រីដែលមានឈ្មោះថាម៉ាហាំ និងញាតិមិត្តទៀតដែលមានឈ្មោះថាអែលសាដែលក្រោយមកបានជាភរិយារបស់លោកក្មេងទាំងបីនេះច្រើនតែដើរលេងជាមួយគ្នាក្នុងគ្រួសារនិងក្រុមញាតិមិត្តជានិច្ចឯអាល់បឺតអាញ់ស្តាញមាននិស័យស្ងប់ស្ងៀមជាធម្មតាមុនពេលចេះនិយាយអាញ់ស្តាញនិយាយយឺតជាងក្មេងធម្មតាទោះតែពុកម្ដាយសង្ស័យថាអាញ់ស្តាញក៏ទីដឹង សូម្បីតែចេះនិយាយកើតហើយក៏អាញ់ស្តាញនៅតែមាននិស័យស្ងប់ស្ងៀមដដែលលោកបានអាយុ5ខួបឪពុកនិងឪពុកធំរបស់លោកប្រកបអាជីវកម្មខាងបង្កើតរោងចក្រអគ្គិសនីនៅតំបន់សេនត្រីងហើយមានផ្ទះតូចខ្លួនយ៉ាងធំទូលាយដែលនៅរួមជាមួយគ្នាទាំងគ្រួសារនិងគ្រួសារធំអាល់បឺតអាញ់ស្តាញបានរស់នៅក្នុងគ្រួសារប្រកបដោយសុខសាន្តស្ងប់ស្ងៀមមានមតិជាច្រើន មានញាតិមិត្តជាច្រើននឹងចូលចិត្តគិតបញ្ហាជីវិតផ្សេងៗមានគ្រាមួយនោះក្នុងពេលដែលសាច់ញាតិរបស់គាត់ខាងប្រទេសអ៊ីតាលីមកលេងហើយនិយាយអំពីភូមិប្រទេសនិងជីវភាពរស់នៅក្នុងប្រទេសអ៊ីតាលីអាល់បឺតអាញ់ស្តាញក៏ទទួលយករឿងដែលបានស្ដាប់មកបំពេញគំនិតរបស់ខ្លួនភាគច្រើននៃគំនិតរបស់អាល់បឺតច្រើនតែទាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាសាសនា ប៉ុន្តែឪពុករបស់គាត់ធ្វើខ្លួនជាមនុស្សសម័យថ្មីមិនជាប់ជំពាក់នឹងសាសនាហើយក៏មិនព្រមធ្វើពិធីតាមបែបឈ្វីសក្នុងផ្ទះសោះដែរចំណែកឯអាល់បឺតអាញ់ស្តាញវិញទោះជាខ្លួននៅក្មេងក៏លោកព្យាយាមតែងភ្លេងដើម្បីច្រៀងសរសើរព្រះម្ចាស់ស៊ូសរសើរធម្មជាតិហើយជឿថាព្រះម្ចាស់ស៊ូជាអ្នកតាសាងលោកតឡារីននៅក្រុងមុនិចនោះប្រកាន់វណ្ណៈក្នុងផ្លូវប្រណិបត្ត ក្មេងកូនអ្នកមាននិងកូនអ្នកមានឋានៈជាន់ខ្ពស់រដ្ឋការនៃសាលារៀននិងគ្រូទាំងឡាយច្រើនយកចិត្តទុកដាក់និងមិនហ៊ានស្ដីបន្ទោសឡើយទោះបីគេធ្វើខុសក៏មិនសូវមានទោសអ្វីដែរក្មេងដែលទាល់ក្រតែងតែបានទទួលការគាបសង្កត់
hỏi trời kê đã tôn ở cam chỉ nhật nhồi. Bên nữ Einstein bàn chập nâng cất rốt dây thịt thô khăn sử khủng, hỏi do kết tục đạc nông rương lý giảng khẳng. Nơi khăn nông sản là riêng, kê bằng riêng lật thị sát sản này cài cắt từ lệch nợp tiết. Trong này Einstein nhớ riêng nơi sản là truy, tại lúc bổng bán cất thà, sát sản là sinh khí đôi một đất tì. Lúc có chữ thà, bởi đề chìm một trả xú, miên tay mười ông bẩn nọ, hơi sát sản là bình bảo đại một nụ hỏi thua lọ tiếng ọ. Ta giang na, có cựu đại bằng riêng sát sản là đi cài cắt từ lệch có một chỗ chất Einstein này. Ngay môi cựu bà nôm dọc, đại cô bị đàm, hỏi con sát khăn nông thân riêng mờ. Hãy áp thị bái thả, đại cô ní bụi chui, bán bó chàng, từ Phật Giê-xu. Tăng bí tâm nước mộc, con sớt tương lai, có sớp nông bụi chui. Đôi chân này tớp chặt tục thả. Chia kìa đồng bông đại Einstein ban đồ tù ca lòng bạ, giang khăng phí bước tay, chân chết cầm lát và bọc lùn. Cả bí nơi rinh khăn mà hạp chế lấy, Einstein cho chất khăng ở xó sạc. Và chia đại lô chấp chất giang khăng, cứ kênh nất tự sạc. Hãy ở vầy đại quạt cho chất cực chiến kê nốt cử, chấm nát thơ ni miết chính địch. Hãy vừa chia mùi tiết đại cho chất cử, đòn trầy. Lúc Einstein nhà dụ ban đọc rãm chân nằm, chi vừa phép cửu xa lô căn tại đồn đạp. Bước á chếp đại thơ mình sợ ban là tập hòa lọ. Đồ chân này hỏi tớp cửu xa đọc bọc lô, là tới nơi cửa rộng Milan nấy bởi tế Italy. Đói tốc Einstein, ói nơi cửa rộng mình địch mình để ấy đọc bấy rin ở chọc sân. Einstein thơ lọ ban lưu rương Italy vì nhiệt sẵn đàn rồi bọc luôn tăng bị khẩu mình. Tớp cất sẵn chân bị bà tế Italy trên nách thả chạy đàn đây này than xù. Lúc ở bọc bà đài rồi bọc quát phát tới nơi cần lại nút lô có ọt trôn nơi một nách to thể tiệt bọn bán dù lào. Tớp tăng chất thả nâng chốc lên mình nằm bay tới chìa môi nâng ở bọc bà đài. Einstein ban xong ở bè chùi chanh xong bọt thể nghĩa thả. Luôn cứ chìa một nốt ca chìa ngươi bà sai bà sát. Trời tài liê chọc rình, hơi tới nơi Italy chìa mũi nâng cửu xa. Bọn tay lô bông sơ sợ bài chất, bên nà đại khuôn lô nì dây có họ được chứ nè. Einstein nơi chìa mũi ở bông bà đáy ai cửa Milan, đáy mình ban đi nó vầy sọc. Bọn tay, đồ biên ni, lô miên sẽ kê đây sợ bài rì rìa y chùm phúc. Tầm rõ thông một chiếc nấy bà tế Italy phía kháng trường. Chìa vì xếch lô chỗ chất tên nâng cầm nô rõ bọ. Leonardo da Vinci. Bên nút lục tăng chặt khuôn chế bố này lục. Còn men chế bố rốt này chết nà mùi đòi lách nút lại. Hai bà tế Italy nút tiết. Có bắt đầu nơi dịch cái đấy sọc đòi lục lăng. Chuyện cao phía rút nơi bà tế Alamon. Einstein chui thua ca ở bọc. Bàn tay một nghĩa. Ca nghĩa khả khi xin đi ở bọc rồi bọc lục. Có phẩm sơ ban là tập hòa rồi hốt đó Einstein nhận dụ bán đọc ra mùi chân em. Tớ ban tớ xong cho riêng về chia và chạy cái tết nơi ai cơ rong xù rịch bà tết xùi. Einstein phụng tiện tồn, nâng lô sát tra cha vị miệt lờ, đại miên bọt ra một trái chia xâm lãnh đọc bọt lô nụ lào. Lô riêng nơi khăn ông xà la riêng nụ ban mùi chân nam hỏi, có ban tớ tu xong bọt ở chỗ sắc xa mà hạp chạy lại và chạy cái tết khăn ông cơ rong xù rịch. Lô riêng ban buồn chân nam. Einstein có ban tớ tu bà kát nì ở bát bì mà hạp chạy lại nì, nóng chân nam mùi bọn bà buồn rồi. Bà kà nì dạ bạch ní, miên sức ai thuốc cựu bàn. Tại đời xa lô chìa chân chết chùi. Tớp trở đô kà nghe thuốc tam xa la rình. Xem xe nè khăn ông bà tế xùi, đói xì kì đây lầm bạ. Khăn ông chân nam bà bòn, bàm bôn rời mùi. Einstein chôn chì miên phô bình, bàn chô thuốc cựu khăn ông xa la rình, à chìp. Nơi khăn ông cựu đông, vinh thơ thơ. Bàn tay lô thuốc cựu một bàn bà mèn khai, có chốc tới. Einstein trở tại phía dìm đào rõ cá nghe thông mấy tiệp. Mình dũ bóng mến có bán tư bằng rin con sơ, tạm tiết nơi bà tế xuyên. Trong một đông tình lễ rin nề. Einstein sẽ lãnh khám mênh từng phí nịa, lột bán bằng rin. Hãy phía dìm một đông nơi cầm nật xem xem, phản tái ba chi miên ca một bên chất. Vì ở bọc bà đài đã bỏ khám mênh nụ tư vinh. Đói kì dô thả. Einstein nhớ nhung con kì, ai tư chỉ khám mênh các bà rằng tớp chọc chùl. Hỏi ai Einstein đã tránh vì cao nghĩa đi. Khi nói chân nằm bà bọn, Einstein bàn rịp ca chỉ mùi nâng stây mà nè. Đã thơ lộp chìa mất xâm lãnh đọc bọc luôn. Chúng mục Mỹ Lê và Mary. Chỉ chân chết bà xì. Miên con bà chú bọn mà nè. Ôi chúng mục thả à bớt được khỉ. Nói chân nằm bà bọn, chắp tăng bì miên con nụ mộc. Einstein có nghĩa mộc. Xong phí khang về chia sát,
tam đại miên về lầm mồm ai thua tự bản hai ban sơ xây át tâm ọt về chia xa nâng sơ xây từ sơ đầy xên tục kia tràn rồi hốt đo tì bùm phót mà hạp chia lại sổ rích bản tranh phát ở nhà bạc chuồn khu phục chuồn đó Einstein Einstein ban thay anh bảo vạ cả thá ổng bí từ sơ đầy rù bù chìa đại phía tràn lô thay anh ổng bí rương phần lứ hồi nâng khăn ông chân em tớp lúc bạn đã tôi đồng nánh chìa sát ra trá nấy mà hai bạn chìa lấy xuất rịch hai miên là các chụp nâng sát sao nâng nệ chùm niên kháng lời với chìa sát chìa tráng đã tới tiệt lúc bọn riêng nâng mà hai bạn chìa lấy xuất rịch mà đó xám sập chân nằm phóng Einstein bạn đã tôi cả anh chô anh bì mà hai bạn chìa lấy nơi khăn ông còn bạ ai tớ bọn riêng nơi khăn ông chân nằm hợp bọn bạm bốn rối đập mùi nơi khăn ông bị còn bạ Einstein bạn tới gần lại bên cho sắp chuyện chú ý đảm bây sao chí đều bị bảo vật chú ý. Các thân năng thân ạ không chất xe xe như đã bỏ Einstein có chết tại miền tràn lăng tớ phòng xe miền sẽ gây sốc đốt nơi xưa địch tế. Như khăn ông chân nằm bảo vật bảo vật đập bí. Các bảo lộc bạn tự tố ca anh chôn ai trả lọc tới xưa địch tiết. Chỉ hát thua ai Einstein và nhập trả lọc từ bình đói mình trong sạc xa sao chí đều tiết lời. Kìa nụ phòng mình ban tổ tố bì mùa hạp chế lái tê phần tái cư chế ca ban tổ tố ca ảnh chôn bì xa phôn vật chế lái vật chai kể tê được chân tớp Einstein trở lọc tới thơ sát trả trá khăn ông vật chế thản đám đại lúc thổ bình bì môn mộc kết đất sắp đó bỏ Einstein ban sắp sai khăn khăn ông vật tế xe nây thuyết bỏ rộp đó ráp đó thơ ôi nhạc rụ vật chế tương lai khăn ông có rong bẹt lăng cao xa xa phần tái lúc môn prôm cho sân chết suy tê tôi chỉ lột trở lập cho tôi khăn ông đàn đấy à là mong hai cả đời. Một trong những ai kể tế rồi bỏ lột, đai mình miên ảnh đang bệnh bàn, nâng thua ở lột miên kê đặt sạp khăn khăn và chia sạc, cử, trước đây này cá xâm phòn. Đại lột bàn bỏ phòng chênh sai nhờ khăn ông chân em mà phòn, bà nằm bốn đói đập bàm. Trong phút cao rút nơi tôi khuôn rồi bỏ lột nô, cá bỏ lột là một nơi khăn ông còn bạc lặng, mình bán dũ và màn phóng, có sắp tay miên bằng hà chỉ mùi nâng bà bòn rồi hốt đo lên liệt khỉ đói sọc chất nơi chỉ bố mài mình dũ bằng màn có nơi chìm ca chỉ mùi nâng stray mà nhẹ đã chỉ sạch nhớ đọc bọc luôn để miên chìm mùi thả Elsa đai miên là chia sạch tới khỉ tăng phí tối một lúc chìm ron vây riêng riêng luôn nên có bàn chỉ nhẹ đã dốc chất tốc đạc nông cạch cạp xế để Einstein còn phong thua chỉ nịch chứ đọc bọc Einstein tớp tệ tớp tớ chếp tiết rồi bỏ nẹ sắc xa, đá vật cóp tới đáy sẽ kể đây sẵn ngọc sẵn ngặt. Miên đồn trầy, nâng chối thua ai miên ở rõm miên phá sâu cục hiếp chỉ nịch. Cô ấy sẵn đáy, Einstein miên ở các pra chi vip hiếp dạng sốc sổ lời cỡng bẹc lãng tịch nha. Bước nông chân em một phần bằng bốn đôi đập bùn, sẵn kết đêm các bạn chạp đám cạt lãng chỉ hát ca mùi để thua ai bác bỏ đó cầm lịch Einstein. Tớ bắt lô cư chỉ nẹ sẵn lãnh sẽ kể đây sẵn ngọc sẵn ngặt. Lúc ta anh ta sẵn chất sẵn chân, chụp tại nâng ca nghe đảm bây ỏi ốc còn vào rừng sân kriêm. Cách ca về chia xa rồi bỏ Einstein, ba hà nó vọt tới nâng căn tới chuyên lươn, khăn ông phê sân kriêm. Hai ca đã Einstein tới lên bởi tới Hồ Long, đã chia cần lại miền xâm tập hiệp. Kêu nụ Einstein bàn bình chật khăn, hỏi bàn thay ba vạ cả thả thả. Ba vạ cả thả nơi mà hai chế lấy, lê đèn, chế nhức nhồi. Rồi hốt đó khói sân kriêm, còn nơi tay tới chỉ địch. Bàn tay trái khó khăn là phê miên chừng ngư nó không chắc nắm hợp bọn bàm bốn rồi mà phê bàm bầy. Lúc xung kriêm đã cầm nất rừng chết cát lang một đoàn tiết. Sẽ kết đây sẽ hà rừng chết chui có miên lang một đoàn tiết. Bắt thả các nà sẽ tập cách tần đạp các thật khẳng. Bộ chui cơ rớt tay trái kê xâm lập chia nẹ bằng co hạt bố chân chết chui phía tràn chia bộ nê tuần nâng chui nẹ miên. Xong bay tay nẹ sơ xe ăn tập mọt rư thay anh bà cả thá có tay đê vụ chú vị chỉ rươi rươi đó ráp đó Einstein đang khôn thà khôn nô tụ bay mình đài do kết tục đã tha khôn dị chết chú vị có đòi có stúc phòng rối bị phiếp chỉ chân chết chú vị tớp cát cầm nất lầm yên từ kháng ca đang tục thở rẹt rung chết chân rung chết và bỏ khôn được chứ này lúc có ban do kết tục đã tờ lỡ bà nhà hà tu sản nạ vị trì đã thua ai mà nô tiền lai miễn sức ở đây do khởi giáng tù lúng tù liê chiến ca đã gặp bóng bằng đạo bát nông khả nạn nụ. Albert Einstein chỉ bố rốt à lòng đồng bóng kê đại miễn kết thật sắp xâm khăn khói phí xung kriêm lục lớp tìm mùi. Nâng chia bậc côn bậc rộp đòi sở tệ phá nhà đại ác thư ai kết thật sắp cho lòng đại nà lòng trên tơ bởi tế đợt tây đợt tế đại thu lốp chia sở trời.
Trong năm 1921, លោកបានទទួលការអញ្ជើញឲ្យទៅថ្លែងបវកថានៅក្រុងប៉ារីសប៉ុន្តែត្រូវជនជាតិអាឡម៉ង់ចោទគាត់ថាការធ្វើដូច្នេះធ្វើឲ្យខូចកិត្តិយសដល់ប្រទេសអាឡម៉ង់ព្រោះអាយន្សតាញព្រមទទួលការអញ្ជើញនឹងចូលទៅជន់ដែនដីដែលបញ្ជូនទៅហ៊ានមកនៅពេញដែនដីអាឡម៉ង់ដោយពួកគេមិនបាននឹកថាចំណេះវិជ្ជានិងគំនិតនេះជួយលើកមុខមាត់របស់អាឡម៉ង់ឲ្យកាន់តែល្បីនោះទេឯប្រទេសអង់គ្លេសនិងអាឡឺម៉ង់នោះការបានការព្យាបាទគ្នានឹងគ្នាមិនសូវខ្លាំងដូចជាអាឡឺម៉ង់និងបារាំងឡើយប៉ុន្តែជនជាតិអង់គ្លេសក៏ប្រងើយកន្តើយមិនរវល់នឹងរបស់ណាដែលទាក់ទងនឹងអាឡឺម៉ង់ដែរទោះជាដូច្នេះខាងក្រុងឡុងក៏នៅអត់ទ្រាំពុំបានដោយរំភើបចិត្តក្នុងការចង់រាប់រងអាយន៍ស្តាញជំនួសសមាគមវិទ្យាសាស្ត្រាចារ្យឡុងនៃក្រុងឡុងបានបំពាក់នៅគ្រឿងអេសនយុសដែលធ្វើពីមាសដល់អាយន៍ស្តាញអាល់បឺតអាយន៍ស្តាញបានធ្វើដំណើរដើម្បីថ្លែងសន្ទរកថាតាមប្រទេសផ្សេងៗជាច្រើនកន្លែងនៅទ្វីបអឺរ៉ុបអាមេរិកខាងជើងនិងអាមេរិកខាងត្បូងនៅទ្វីបអាស៊ីអាយន៍ស្តាញបានមកប្រទេសឥណ្ឌាសិង្ហបុរីចិននិងជប៉ុនក្នុងឆ្នាំ1922ដល់ឆ្នាំ1923អាយន៍ស្តាញចូលចិត្តប្រទេសប៉ែកខាងបូព៌ាជាខ្លាំងព្រោះថានៅពេលដែលលោកមកម្ដងៗរោគភ័យនិងជំងឺឈឺចាប់របស់លោកក៏ថយចុះហើយចិត្តគំនិតក៏ភ្លឺថ្លានិងស្រស់ស្រាយហើយលោកក៏កាន់តែជក់ចិត្តគំនិតនឹងការទស្សនាធម្មជាតិនៃភូមិភាគបូព៌ានេះដំណើរត្រឡប់ពីភូមិភាគបូព៌ាវិញអាល់បឺតអាយន៍ស្តាញនិងភរិយាបានចូលទៅប្រទេសប៉ាឡេស្ទីនហើយបានទទួលបដិសណ្ឋារកិច្ចពីមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់នៅទីនោះយ៉ាងល្អអាយន៍ស្តាញកាលបើបានមកឃើញមាតុភូមិនៃបុព្វបុរសរបស់លោកហើយក៏កើតនៅគំនិតចង់សាងផ្លូវដ៏រុងរឿងឲ្យដល់ជនជាតិឈ្វីសក្នុងអនាគតតទៅទៀតកិត្តិស័ព្ទរបស់អាយន៍ស្តាញកាន់តែល្បីរន្ទឺនៅបរទេសជាងប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ដែលជាមាតុភូមិរបស់លោកក្នុងឆ្នាំ1921អាយន៍ស្តាញបានទទួលរង្វាន់ Nobel សម្រាប់រូបវិទ្យាដែលត្រូវគេកោតសរសើរថាជាកិត្តិយសខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៃវិទ្យាសាស្ត្រនារបស់លោកនៃវិទ្យាសាស្ត្រនារបស់លោកអាយន៍ស្តាញតាំងទីលំនៅនៅក្រុងបែកឡាំងជាយូរមកហើយប៉ុន្តែក្រោយមកក៏បានទទួលនៅសេចក្តីក្តៅក្រហាយយ៉ាងខ្លាំងព្រោះថាអាដុលហ៊ីតលែជាប្រមុខនៃប្រទេសអាល្លឺម៉ង់សម័យណាស៊ីសផ្ដើមមានអារម្មណ៍ថាជនជាតិឈ្វីសជាជនជាតិបៀតបៀននិងដណ្ដើមអាជីពជនជាតិឈ្វីសជនជាតិអាល្លឺម៉ង់ដែលដណ្ដើមអាជីពជនជាតិអាល្លឺម៉ង់ក្នុងឆ្នាំ1933ហ៊ីតលែបានបណ្ដេញជនជាតិឈ្វីសឲ្យចេញពីអាល្លឺម៉ង់ជាច្រើនទើបអាល់បឺតអាយន៍ស្តាញធ្វើដំណើរទៅជ្រកកោននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅទីនោះលោកបានទទួលការបដិសណ្ឋារកិច្ចយ៉ាងល្អហើយបានទទួលការអញ្ជើញឲ្យចូលទៅធ្វើសាស្ត្រាចារ្យក្នុងក្រុមវិទ្យាសាស្ត្រនៃមហាវិទ្យាល័យ Princeton នៃរដ្ឋ New Jersey ហើយលោករស់នៅទីនោះរហូតដល់អវសាននៃជីវិតអាល់បឺតអាយន៍ស្តាញបានមរណភាពក្នុងជនអាយុ85ឆ្នាំក្នុងឆ្នាំ1955ទោះជាអាយន៍ស្តាញមិនទទួលបានគោលការណ៍នៃវិទ្យាសាស្ត្រថ្មីណាមួយក៏ដោយក៏អាយន៍ស្តាញនៅតែទទួលបានការលើកតម្កើងក្នុងក្រុមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនៃសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងឋានៈជាសាស្ត្រាចារ្យដែលមានវ័យចំណាស់ជាងគេនិងជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលគេស្គាល់គ្រប់គ្នាថាកិច្ចការសំខាន់សំខាន់ជាដុំកំភួនចុងក្រោយបង្អស់របស់អាយន៍ស្តាញគឺប្រតិបត្តិការនៃការផ្ដួចផ្ដើមធ្វើនៅក្របបែកប៉ារ៉ាបាណូរហូតធ្វើឲ្យសហរដ្ឋអាមេរិកប្រើក្របបែកនេះក្នុងចម្បាំងពេលសង្គ្រាមលោកលើកទី2ទៅលើប្រទេសជប៉ុនហើយទទួលបាននៅភាពជោគជ័យក្នុងក្រុងបែកឡាំងឥឡូវនេះអនុសាវរីយ៍ជាទីនឹករលឹកដល់អាយន៍ស្តាញដែលជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមានឈ្មោះល្បីល្បាញនិងជាជនជាតិឈ្មោះម្នាក់នេះបានស្ថិតនៅលើកំពូលភ្នំជិតក្រុងសាដាមជាទីក្រុងតូចមួយដែលស្ថិតនៅក្រៅក្រុងបែកឡាំងក្នុងចំណោមអគារនៃវិទ្យាសាស្ត្រ C6 ដែលមានកំពូលនិងមានឈ្មោះថាកំពូលអាយន៍ស្តាញជាកំពូលសម្រាប់បញ្ចាំងឧបករណ៍កៅយឹតឆ្លោះពិនិត្យមើលដែនជុំវិញក្នុងទីដ៏ឆ្ងាយនោះចាត់ទុកថាជាទីអនុស្សាវរីយ៍របស់បុគ្គលដែលមានជីវិតរស់នៅដែលពិបាកនឹងរកអនុស្សាវរីយ៍ណាមកប្រៀបផ្ទឹមពុំបានទាំងនេះក៏ព្រោះតែជាកេតសព្ទ
Einstein ban chi ti rop an nei prabhop ka nge vichesa yang khlang no ai